Увар Тимофеев. Дьэ Увар билигин тугу токкуйдуур эбитий, хайдах хамсанар эбитий көрүөххэйиҥ. Балдан Сыжыба бастакы баалын сурунна. Балдан билиҥҥи туругунан биир нолга кыайан иһэр. Былырыын дигинэн Балдан Сыжиповка анаан оттон Бурятия Республиката Россия чемпионатын тэрийбитэ. Онно Балдан Сыжипов бастаабыта эбитэ буоллар кини Олимпиадаҕа да баран хаалан сөп этэ. Ол эрэн онтон Сергей Козырев олох тустан чемпион дүгатын сүкпүтэ. Бу Тебулоев диэн уолга Балдан Сыжипов Осетия бөҕөһүгэр хоттору хомолтотун билэн протеһи көрөччүтэ буолан буолан хаалбыта. Арый даҕаны давлениены уйбата иэн кэпсээбиттэрэ Бурятия фанаттара. Алдан Сыжиповуттан кырдьык даҕаны кэнники ыһылларга Россия таһымыгар олох күүскэ тустар. Онон Европа призера. Билигин кини Увар Тимофеевич нолга кыайнер, онуттан көрөбү кудуоло давлениета ыгара олохатын атаҕын хайдах курдук уура дьарын хайдах курдук бу тэйэккилии дьарын илиитинэн үлэлиирин бары бэккэйэн көрө олороҕут. Ыгар дыгар олох Увар Тимофеевы манна көбөт таһыгар ыган таһаарбыт киһи аҕыйаҕа буола хапсаҕайга. Онтон Балдан Сыжипов иккин олсаанан кыайан иһэр. Билиҥҥи туругун Увар да билигин сулларын эрэ кыайдаҕына кыайар буолла. Балдаан олох киһитин наарыга сылдьар. Оннуттан бу бырааттар биһиги ыаллыы сытар республикабыт биһиги араанын аймахтарбыт оттон кинилэргэ мемногоборье бар. Ыһыахха түмэ сайыҥҥааҥы бырааһынтара онно мемногоборье курдук ыыталлар. Онно тобу Балдан Сыжипов массыыналан турардаах. Сүүрүүгэ туохха бартыгар бастаабыт этэмна. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Ахсаан икки нолга Балдан Сыжипов туһатыгар. Ол күүһүнэн хайдах эрэ убаартан арый. Ордук курдук балаһыанньаҕа балаһыанньаҕа төчүрдүк чурсудуур. Наарыга сылдьар кимэр. Дьэ, иккин олосааны кыайна. Хапсыга түмүктэр төрдүн Оо, күдэтэмэн көрдө ва. Тохтоо. Балдаан тэбэр. Увар деган эрэр. Атаха киирэн көрөр. Ол сүгүн хаалла. Яна, маннаттан биһиги айаалбыт баара буолар диэн эмиэ саныыбыт. Айааллаа дьэрэ киирбитэ буоллар. Хапсаҕайга арааһа Балдан Сыжиповтыын даҕаны бу Айдын Монгуштун даҕаны киирсэр буолуохтаах дии саныыбын. Утарсыы оҥорор буолуохтаах. Онтон титулунан даҕаны улахан биһиги киһибит. Уҥуоҕунан даҕаны үрдүк бу уолтартан. Онтон көрбүт курдук Балдан Сыжипов икки сааннан Увар Тимофеевы баһайа тутта. Онно кини Балдан Сыжипов полуфиналга Айдын Монгуштун киирсэр буолла. Дьэ, биһиги полуфинале хапсыһын хотор кэмтэтимэ көрүөхпүт табаарыстар. Дьэ, билигин полуфинале хапсыһы ол курдук Никита Хабаров Саха сирэ Ньурба.